ឥឡូវនេះតាមរឿងដំបូងនៅខេត្តរតនជ័យបាទគឺថាប្រជាពលរដ្ឋបានរិះគន់លោកហោជិនវរៈយុទ្ធអភិបាលស្រុកអន្លង់វែងនិងលោកងួនលីមនាយករដ្ឋបាលស្រុកថាបានយកដីរបស់រដ្ឋលក់និងយកដីរបស់ពួកគាត់លក់បាទអញ្ចឹងលោកពីរនេះត្រូវបានរិះគន់ពីសំណាក់ប្រជាពលរដ្ឋថាលក់ដីរដ្ឋផងលក់ដីរបស់ប្រជាពលរដ្ឋផងបាទអញ្ចឹងនៅពាក់កណ្ដាលខែតុលានេះមានសេចក្តីរាយការណ៍មកថាលោកហោជិនវរៈយុទ្ធអភិបាលស្រុកអន្លង់វែងបានខុបខិតគ្នាជាមួយលោកងួនលីមនាយករដ្ឋបាលសាលាស្រុកបានយកដីរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនិងដីរដ្ឋចំនួន50ហិកតានៅចំណុចអូសាភីស្ថិតក្នុងភូមិលំតងចាស់ឃុំលំតងស្រុកអន្លង់វែងខេត្តឧត្តរមានជ័យបាទលក់ទៅឲ្យឈ្មួញពីរអ្នកប្តីប្រពន្ធបាទដែលពួកគាត់នៅឯខេត្តកំពង់ចាមដែលផ្ទៃដីលក់នោះគឺថាចំនួន50ហិកតាគឺលក់នៅថ្ងៃទី7ខែ8ថ្មីថ្មីនេះបាទឆ្នាំ2018នេះគឺថាលោកហៅជុនមរៈយុទ្ធនឹងហើយនឹងលោកងួនលីនជានាយករដ្ឋបាលសាលាខេត្តបានលក់ទៅឲ្យពួកគាត់ក្នុងតម្លៃធូធូបាទបាទប៉ុន្តែអ្នកទិញពីរអ្នកនោះពីតែប្តីប្រពន្ធបានអះអាងឲ្យថាគាត់បានទិញដីនឹងពីលោកពីរអ្នកនឹងបាទក្នុងតម្លៃធូធូប៉ុន្តែគាត់មិនដឹងថាដីនេះជាដីរបស់រដ្ឋឬដីរបស់ប្រជាជនទេគាត់អត់ដឹងទេប៉ុន្តែគាត់គ្រាន់តែថាគាត់គេលក់ក្នុងតម្លៃធូធូគាត់ក៏ទិញយកទៅដើម្បីធ្វើស្រែចម្ការនៅទីនោះបាទប៉ុន្តែប្រជាពលរដ្ឋបែរជាអះអាងថាលោកហោជិនមរៈយុទ្ធនិងលោកងួនលីននេះលួចលក់ដីស្រែរបស់ពួកគាត់ទៅវិញបាទអញ្ចឹងបានថាលោកពីរអ្នកនេះកំពុងតែទទួលរងនឹងការរិះគន់ថាលក់ដីស្រែរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនិងដីរដ្ឋចំនួន50ហិកតាទៅឲ្យឈ្មួញពីរអ្នកនោះបាទហើយក្នុងករណីនេះដែរប្រជាពលរដ្ឋក៏បានដាក់ពាក្យសុំអន្តរាគមន៍ទៅគណៈពង្រឹងគឺលោកឧត្តមសេនីយ៍តូនាងឃីមមានបញ្ជាការកងពលតូចលេខ41បាទនឹងដាក់ទៅសាលាឃុំលំតងតែជាងមួយខែហើយដូចអត់មានដំណោះស្រាយទេគឺស្ងាត់ជ្រាបបាទអញ្ចឹងដល់ពេលពួកគាត់អស់សង្ឃឹមគាត់មានតែថាធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យបានព័ត៌មាននេះធ្លាយមកដល់ទូទាស់ TNM បាទអញ្ចឹងគាត់ថាព័ត៌មានបានមកដល់ដៃទូទាស់ TNM ហើយអញ្ចឹងទូទាស់ TNM គ្រាន់តែផ្សាយបន្តផ្ទាល់ពីប្រជាពលរដ្ឋជូនទៅអាបាស្រុកនិងលោកងួនលីនក៏ដូចជាលោកអភិបាលខេត្តឧត្តរមានជ័យដើម្បីជ្រាបថាតើរឿងនោះវាយ៉ាងម៉េចព្រោះថាប្រជាពលរដ្ឋកំពុងតែរិះគន់មន្ត្រីរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលពីរនាក់ហ្នឹងបាទហើយសូមអន្តរាគមន៍ទៅស្រុកហើយទៅមានវិជាការលេខ41នោះក៏អត់មានដំណោះស្រាយទៀតអញ្ចឹងគាត់ថាមានទូទស្សន៍ធានអមទេផ្សាយទៅក្រៅលឿនសម្រាប់បាទសម្ដេចតេជោនៅមជ្ឈិមទៅលោកអបាខេតមានចំណាត់ការណាមួយសំរុំជូនពួកគាត់បាទព្រោះពួកគាត់រំពឹងទៅលើដីស្រែចម្ការហ្នឹងប៉ុន្តែបែរជាអស់លោកលួចលក់ដីរបស់គាត់ចឹងគាត់ឆ្ងល់បាទព្រោះពួកគាត់អត់បានលួចណាទេបាទប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងបានទទួលដំណឹងពីប្រជាពលរដ្ឋនោះគឺគណនរិះបានលើកយកមកផ្សព្វផ្សាយឲ្យថាប្រជាពលរដ្ឋទាំងនោះគាត់ជាអ្នកធ្វើស្រែចម្ការនោះបាទហើយអ្វីដែលលោកធំទាំងពីរនេះបាទគេថាថ្នាក់ក្រោមជាតិទាំងពីរនេះបានលួចលក់នោះគេខុបខិតគ្នារបៀបណានោះមិនដឹងទេប៉ុន្តែត្រូវបានប៉ះពាល់ជាមួយនឹងដីរបស់ប្រជាពលរដ្ឋព្រោះដើម្បីរៀបប្លង់ឲ្យបានពេញលេញនោះគឺត្រូវឆ្លងកាត់ដីដែលនៅជិតៗហ្នឹងបាទដើម្បីឲ្យសមស្របទៅធ្វើទៅឃើញថាល្អមែនអូរៀបចំមកប្លង់ហ្នឹងអែមហ្មងលក់ចេញភឹងយើងក្រោយបោះឆ្នោតព្រាមយើងចែកលុយនេះចែកព្រាមបាទហើយអ្វីដែលគាត់គម្រោងនេះគឺថាត្រៀមបានន័យថាត្រៀមបើសិនជាគណៈបកប្រជាជនចាញ់អីចឹងត្រូវដោះដូរអញ្ចឹងគាត់បានលក់ហើយអត់ខ្វល់ទេអ្នកក្រោយធ្វើអីធ្វើទៅណាអានោះវិធីសាស្ត្ររបស់គាត់អ្នកធំក្រោមជាតិហ្នឹងគាត់តែងតែធ្វើរបៀបអញ្ចឹងឯងរៀងរាល់កិច្ចការដែលគាត់ទទួលខុសត្រូវគឺគាត់ចេញទៅគាត់បាយបាយបាទដោយសារការទុះទាន់នៃមន្ត្រីថ្នាក់ជាតិអ្នកក្រោមជាតិដែលមួយចំនួនបានធ្វើនោះគឺតែងតែបង្កផលវិបាកដល់ថ្នាក់ក្រោយបាទអ្នកដឹកនាំក្រោយបាទធ្វើឲ្យការល្អកកលំបាកដោះស្រាយគឺវិវាទទៅវិញទៅមកចំណាយលុយរត់មិនតិចសិបលានដុល្លារទេរៀងរាល់ឆ្នាំបាទបាទព្រោះអីយកពេលវេលាយកបុគ្គលយកបបនិយាយចាំសម្ភារៈប្រើប្រាស់គ្រប់ប្រភេទរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលមកប្រើប្រាស់ដោយអំណាចនៃថ្នាក់ក្រោមជាតិមួយចំនួននោះដែលកំពុងតែរំលោភលើសេចក្តីទុក
rìa rạch thảo ba để tục chất ở phương cam ra rìa mà ta ở lô thạc rộng chiến nó mình ban một ra rìa thế cứ thu ở rìa tập này tại quỳnh mà ở trong nói chẳng đi thấy đại phương ở trong đại để chú lúc ban miền bắc xa hỏi tha nát ti bờ môi và cứ chia nát đại khnẹt bạc chỉ chuẩn được tu khó trời thung ngôn thung ngôi chứ nát cướp nát để ở phù ấy mà rồi mà phải pram cái để tới một cái là mau ní cứ ban được tu khó trời cứ khăng nát mà còn tại ở vây đại dương tự tuột bàn máu bàn này thằng này bảo chưa chưa tự tuột bàn máu nó cứ từ prang prang nằm bay bị chia bỏ rót trong này để chúa lục niệm sa hai tha ba anh nát ni tập này bị chia đi hầu cứ đánh hôn sai anh thở từ chui cháo lại và bàn này tha ăn tục mình to thì tế pro mình tray chẳng nô cứ chỉ mình tray đá chúng ta bị sao hai tha ai đam cầu lập bấu cứ ăn đọc cầu lập bấu thì và bạn này thả cái đầu lợp đây là đại giỏi đam lúc cứ cái đầu lợp sngao còn tại ở lúc đam bán lui tiền lán và co sâu tiền lán đam chư ấy nó bán tiền lán còn tại đam chư cứ bật ở hai mà là sao tận đầy và anh chẳng với bán tiền lán đúng không và hà vậy để bán tiền lán lúc cứ mà đang thả quạt và mồi cho vì nãy rồi ấy hà vậy để đại đại ao thưa còn lo mò rọp sập chân nam lúc cứ bán tới bằng plan từ hai thấy miền phà là vậy đại đám bơi chia đào mò đào chia bờ rót để bàn ó thì tại tại thưa cả thưa là thưa tốc bộc nên bị chia bờ rót một nhịp tôi hay nông nô có một men thân ác cầm chiết một nhịp nôn thông đại cứ thân ác cầm chiết một nhịp nôn tôi này ai đại gặp ông tại thưa ai về hai tha thân ác đi ra thoại báo chư có bà cướp tì gần này bà nâng hai ở quân lục về đường lục hao sinh về đại chút đại chia lục áp ba sala sọc à ba sọc nàng hỏi nàng lộp ở nguồn linh ni và chia rốt nơi khung lùm tôn khung lùm tôn chạc nắng quạt ban xâm lộp bố tâm là dạ tu thiên âm tha bà sân chi lộp áp bà sọc rưu còn lộp nguồn linh mình ban chọc bẹp bọn nâng ca lụi lụi đầy bỏ rốt rưu đầy bỏ phụ quạt tế phụ quạt xong ở lộp bọc cát nơi vết ca xa thiên nạ mùi bà đập bay vô và đạ lượt tóc hay nửa dây chia xa thiên nạ thả ta giả bạch hay chìm xe xong bằng chơi hai môn pin nạp đầy bốn lúc một chỉ mùi phỏ và đặt bay trở trên về dây thả ta rưu nưu giả mạch và ọt miên thả quạt đặt phát đăng hóa ngạc chiếm chẳng tì chẳng quạt ba sản phẩm thả và sân bảo ọt lúc chìa mà lúc smọc trọng chìa mà lúc ở đặt xo tế xong bằng cách viên tì ca xa thể nạ môi tớ đặt bay bao rưu rưu ní ở phụ quạt bạc đẳng và bố thả ở lớn ní phụ quạt gặp bông thả cho bà can lúc ở ba sọc hào hay nâng lúc ở nề dụ sẽ là sọc hào thì bằng chẳng bảo sân chìa ọt lúc mình cho bẹp bòn tê bị chia bớt quan sản nộp bò bản năng đây bà dương chỉ miết tức sốt men mình khai những ba vị ca sa trên não quan sản nộp bò này lương hình cho bà quay đã thưa thưa ở trên màu bà tha không niêm lục bà chia thắt nom sự cắt khum nô bà hay không sọc nô cứ lục trâu là tu kho trâu thả quay đã thưa nô rước mình bàn thưa nó cứ thở trên một bàn sai bà ni bị chia bớt quan bàn bắt đầu năng mọi thì năm sọc sai thả quay đã cứu vậy là mình cù chẳng xôm chưa lúc mà bỏ sai và hay bờ sân chưa kết tha thì năm sai tam bị chia bỏ rót nó mình bứt chẳng lúc ai từ bỏ sai nó mốc bị chia bỏ rót đâu và rồi mình đại sóc sóc chia bỏ rót ngược từ khi nhập hủy phật lại con từ xe thà ý đây bọc nhom tê thì mình đại rồi con co sang tam bị du yên nào hai bạn này đã con thứ sai thứ thứ tam bị du yên nào hai bây giờ vậy là ở lục bản đạo ở chư môn thứ tốc bộc nên từ đó bị chia bỏ rót chẳng lúc thứ tha chú muốn cái ăn lùi và hay ở lúc đam bay lưới rưỡi có đam bay cái để du và mình chắc mà sinh nhật lúc đam bay cái để du trên mỏ bò sài thạc nhưng mà bàn lộ rưỡi cái giang nà nô ở chỗ bạc thạc nhưng mà bàn lộ thì và đây nô nên là kia nè lộ hay chú muốn rưỡi cái chỉ có tiếng pin nè nô còn bàn phẳng đây nó mỏ bị nà nó ở chỗ bạc chẳng hay hay đấy bàn còn miên sức hôm nay từ chú chai rô riêng đây sài là bò còn và chắc là vậy để bẹp con tiếng ní cô tại lục và trên mà chui đó sai men phải chia bộ rót đặt tới sinh hoạt chương đi mà cả na bạn đặt tới sinh hoạt chương bạn ấy thằng lục miên chặt tẹt nâng đó sai chắc không lúc bạn ấy thằng lục chọc nâng nâng ngang hai ta ẩm bơ bục lôi chia trong cào mày mà trong trời này chân phụ quát ba sự đồng bơi chẳng khay thế tha bà sân chia lục mình bẹp bón cứ than lục bà về thì ca sa thì nạn tới vừa phụ quạt ấy là nên gặp bông đã bắt bong đầy sai bà quạt hết đã sai môi pin nạn nó quạt từ chú trai chẳng bà sinh chia lô
chia mà nút sẽ lành với chia bọt hai mình trong với ai với chia bọt sắp tập này tế lúc nâng bạc cao với tất cả thế nặng nơi ngày nào muối đã bình chơi của quát cho luôn sắp cho luôn đòi cho bó cho luôn bỏ sai cho luôn đọc sai tên nâng hành chân ở bọn mình đi chạm mơ thật lúc áp bị ba sọc quát ai thơ tất cả ở với tất cả thế nặng bằng năng ba nâng hành